Komandu Jerál PNTL asegura ona membru polísia ida ne'ebé xoke motorizada rua iha Ponte Três, Comoro. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, hateten, membru polísia ida ne'ebé kondús karreta eskolta husi Vise-Ministru Komérsiu Indústria, hodi xoke vítima Saturnina Pereira, Celina da Silva no José Godinho iha Ponte Três, Comoro, daudaun asegura ona iha komponente Unidade Espesiál Polísia hodi halo investigasaun. Asidente ne'e bele akontese ba sé de'it. Tantu ba Korpu Seguransa Pesoál, tantu ba ha'u duni, ba ita-boot sira duni, ba ema sé-sé de'it. Asidente ne'e ita la espera. Agora, iha komandu ne'e nian, depois de asidente, maka ninia prosesu hanusá. Ita nafatin servisu tránzitu nian para hodi halo prosesu. Depois, ita komandu, ita sei halo mós investigasaun. Iha tempu ne'ebá, nia halo servisu ka, nia la halo servisu. Ka, ou iha tempu ne'ebá, nia iha karta kondusaun ka, la iha karta kondusaun. Ou nia keta iha influénsia alkohol ruma ka, oinsá. Ida-ne'e sei liuhusi prosesu ida mak ita foin hatene. Nia agora iha komandu Unidade Espesiál da Polísia. Seguransa pesoál ne'e ne'ebé nia atu uza farda ka? Seguransa pesoál, eskolta. Eskolta ne'e ne'ebé nia bele uza farda, bele la uza farda. Fora servisu, mas ita-boot hatene lai. Eskolta ne'e ne'e nia be, ninia servisu ne'e ne'e, la'ós de'it atu tama tuku 7, tuku 8, tuku 9, sai ona la iha. Sira kan shift. Balu bele tama, bele troka fali fali balu, hanesan ne'e. Ne'ebé polísia ne'e servisu 24 horas. Se hanesan ha'u dala ruma iha buat ruma dehan ne'e fora da servisu. Komandante Jerál ne'e 24 horas servisu. Komandante sira ne'e ami ne'e la selu para dehan servisu oras balun la iha. Ami ne'e selu para hodi halo servisu ne'e 24 horas. Komandante Jerál PNTL ne'e esklarese, Komandu PNTL sei la tolera membru sira ne'ebé utiliza karreta seguransa hodi tula família. Ida-ne'e la'ós akontese ba ema hotu. Balu dala ruma akontese hanesan ne'e, mas ida-ne'e ita hatete katak ne'e la iha étika, ne'e la dixiplina. Komandu la iha orientasaun ba para ba ema ida atu nune'e uza nia tula nia família, nia loke nia sirene, depois ba halo fila fali be atividade be partikulár nian, lae. Daudaun ne'e vítima Saturnina Pereira, Celina da Silva halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba kanek grave, no José Godinho fila ona ba uma. João Carlos, GMN.